Aphan ta kardom pipajirlo, aphrang neli men Kolomsing Teron, non neli kedo ladak Diphu rongsopi alongsi do. Kopi apotsi non neli ladak kedo ma pulotangte ilitum chinilo Karbi Anglong angbong non malom suluk sedak atomon kejap penang ahir dolo, lapen Karbi Anglong atok ano along sitame lapuson atomon kejap dolo. Kopi apot ma pulotangte kedamtang Thangthang achiklo niphai 15 arni, PGR lapen VGR along, Bihari atum jasemet ke Karbi atum aphan ke-attack dun aputhak, areng hu kepaso aputhak, gari motor kephrang nupi dun aputhak. Lasi labangso aputhak ilitum Karbi atum ansi chinilo je lake methang alongri nangkedodun atumsi, methang kechibipon atumsi, methang aphan, ahemphu aphan kelangrop areng hu kepaso lapuson mandalo. Laso pen ajok non pini arni ilitum theklonglo Karbi Anglong angbong. Jasemet abangke dhorom chipupe, party chipupe, lapen akur ajon chipupe pin pen Karbi tangte Karbi, khei kangthim, khei cheraikom nangji pu amen pen ke-ongdung arat atum atok ano pen labangso arni arni kachesong padoponlo. Lasi labangso kachesong pen ajok pini jasemet abangke ilitum theklonglo pini Karbi Anglong Autonomous Council lapen jasemet ladak kedo, samphang asong do-an atum pini chingsaisi alangtum chingki chethanponlo, alangtum birta keme longlo, jasemet ke penap pen amat, penap arni pen amat si alangtum notice piponpon lapen eviction asai klemponvekpo 100% lo pu CEM Tuliram Ronghang rat athengno kechechak ajoine pini ke-ongdung Karbi arat atum labangso kachesong aning karong theklonglo. Lasi labangso aning karong labangso kepamanpon adim pini non theklonglo, la kadokave ladak arat. Ladak pini non ladak ilitum kedo kodat ma pulotangte Diphu along ladak Govt Boys a-field alongsi do-etlo, lasi dak ke-ongdung Karbi arat atum aning karong theklonglo. Lasi labangso asong japo jasemet kachesongpon, langponthip mangponthip mangponthip atum do, lasi alanglitum aphan non karcho, non karcho ajai mek pemanponlo. Lasi non labangso karchopon ke-ongdung arat atum aphan non ladak ama placard rak pen danglok kaprek kaprek asai mek dolo, lasi non latum ke-ongdung atum theklonglo jo. Karbi arat dopik, alangtum aning arong kachipi thektiklo. Lasi lapuson ahut ilitum kadokave Karbi arat kevangjilang arni ta ansose chingripon nanglang, ansose cherap chitopon nangjilang. Lapen anpar sitame lapuson kachesong along jongsi dobom pulotangte itum hemprek kelongji, hemprek kelongledetji alam thangnat ave, lasi hemprek kelongvekji pu ning chetheklonang. Lapen pining ningkan 2024, aningkan kecheng rangrang angbong pen sitame ilitum theklonglo labangso kachesong Karbi akhei atum lapu-ansi aning karong kachipi pen, ning isi pen, ningthin isi pen kachesong atum chunvekji pu angthek nangtum theklonglo. Lasi non labangso kadokave ajai mek nangtum nangtum thekdun nangbompo. Nanglangdunbom ik tha The Leading Side News pen. Oh, lake, Prachi Lata. Nokbepo ke lakle. Oh, sa. Lapen along KNCA, KNCA along, amei atum do ma ho, KNCA amei atum. Ake amei Maikon Rongpharpi do ma. Malite akong chunbangpi, ake amei Kajek Tokbipi do ma ho, KNCA. Oh, do ma ho. Kalite, komane klembangphu bang, klembangphu ya, klembangpi atum do ma ho. KNCA along pen. Oh, cholo ante, alangtum vang ante mapachin dana, lapen isi alam, ilitum, alangtum la aphrang ke thuplok po. Oh. Isi alam, ilitum ala, niphai 15 arni, ilitum apharman karjap thip pini kechundet. Halabangso karjap thip along, ilitum apharman arjap thip pen. Alanglitum areng ahu ta sonanglo, ahoklo. Si alanglitum jongsi do pulotangte prapjin pen dak kevang ipasal tum chuningrilo, lapen rat ahirjume nanglitum along kaiketa do apotsi, atung arai jongsi do pute prapjin pen, kedo-an ta kevang pen chit chuningrilo. Prapjin pen, to, hala, ilitum apharman karjap pi thip, abangphu anokbe, anokbe pu atum. Lapen ilitum along besulang putu, ASDC Youth Front, alanglitum along kachesong kacheng, kedam pon atum, lapen alanglitum along si do prapjin pen kevang ASDC Youth Front. Rengchon ke, lapen Gulchon ke, lapen Lasi, Ilitum along Songjang pen dolang, akehai Manas Terang, ilitum along kaki nama apa? Kali Manas Timung. Do pulo tangte prapjin pen kelang masih chunai ding. Kali Terang bilang, Manas Terang. Yang ini lagi. Timung Terang, lapu aja lah, aja. Oh, Terang, Terang. Lapen, ilitum labangso kachesong kechengsi ke itum kadokave chinilo, Phelangpi along ke di. Phelangpi along kapangtang kring itum tongselo kali dunde atum dopik apot jada kapangtang kring abang pu do, akehai Anthony Tisso. Alangli tame prapjin sodak. Dan kevang ya prapjin chuning ring lo. Malo ho. Anthony Tisso. Sodak, sodak, itum nong dopik pina apot. Cholo ante. Hala, itum dak Delhi itum Karbi kali, hala puangtan dopik nane Golaghat ta do, lapen Jorhat ta do, sonta kasi Biswanath ta do. Biswanath along tame karjap tu kosong ya pu do, Nirmal Tokbi. Alangli tame sodak dak dak kevang masi chuning ring lo. Biswanath ante itum Karbi do, kali ho, arjap ti betung do. Kete prapjin pen kevang masi. Nirmal Teron, Nirmal Teron. Akehai Nirmal Teron, sodak dak kevang ya apot. Lapen hadak sitame kepakru hak ya apot. Biswanath alongri along tame alanglitum along vang ibom lo. Lapen isi alam. Itum nokbepo, nokbepi cycle lo kadokave ta di. Kadokave aphan ke hangse dunde tahai lo, konane kelet kepo dokok tahai lo, sitame itum chitin nanglelo, choli bo. Oh, lagi itum apor vang ta dokok, itum kedamji tahai lo, ring vang do ba, itum ahutur atum pine kachesik dokok tahai si ke-ang, ke-ang dang si le nangji. Lapusi itum keprapjin nang, apotsi kechengsi neli lamthe kejai apotsi pipo, lapen alanglitum lamthe kejai itum arjudun pen neli na, kadokave sitame itum kecheng ahut tame aron atang pensi chok pen mesi itum kecheng apot non kepajuta aron atang pejut. Aron atang choklim pen itum pejut nang, lasi pithi het pen kaningje aphan kechengsi. Laso kaningje aphan kechengsi neli pipo. Timung akehai aphansi kechengsi neli. Rat ahin ta alangliphan le pinoi pu neliphan birta pale, laso alangli si neli paprangpo. Choro lo Mukrang Beke ra ya. Charge pang kali te ingni thian dan, ingni thian. Ingni thian. Ase neli sitame neli un-an chepaklepo. Lalo, aphrangsi neliphan lamthe nang kepadai po neli alangliphan chorolo. Lasi ilitum pini kethur pak nangkok ma lamthe asap un-e thanpo. Lalo, nelitum hala 15 arni kachesong kedeng. 15 arni hala, ya, ke kita youth ko labangso kachesong kedeng. Hala nelitum Dongka pen chikak prumlo. Labangso Dongka pen chikak prumlo. Neli abangke, nelitum abangke ko Hojai si vanglo. Lake photo ma abangke, lapu Kheroni asai si vanglo. Amat neli ahin pen abangke birta longle. Vangbom vangbomlo hala foreign kelepo. Nilpagar laso along litok dok ansi birta longlo phone. Birta kelong cheng nang katak Diphu pen. Ade ma phone nangkruilo Diphu pen. Alang kome neli phone gari ke koma birta longledetlo. Sitame aphi birta longthu ke Diphu pensi birta longthulo. Laso pen thu ako birta nang-en thulo. Kedamtang longthulo KSA president. Thangsing Timung birta nang-en thulo, alangli birta nang-en pen pen neli alangliphan pudun phitlo, eko nanglitum amonit nangli ta non present neli ta non si dobom la alangli monit ta dun phit tu. Pusi neli binkha nong pen alangli tame labangso neli kadokave kachingvai ta alanglitum tame chibinkha si chingkha pen kadokave result kopi tong si kohot neli theklonglo. Laso pen thu, le arjulo le ta kone neli lake ha, Litso Rongphar aphan birta lo tame alangli ke hadak le ema neli kabirta ke. Aso pusi alang biji nangdenglo le dolo, neli hadak ke le thu ke hadak le dak ini sarlo, neli ta le dolo lapen ke, laso pen aphi pen ke konane konane kachesong pu abang kali si Karbi akhei kesung pu pen abang ke a message le pangchenglo, dak itum ke Karbi Anglong nang nang kedodun chot konane pen kevang amonit si ilitum aphan nangkepatheng pu abang ke chechak un-e pu ajoine si kadokave ta thurpaklo. Laso abang ke kethurpak ajoine si pini ke kechunlo dak Autonomous Council pachirai lo pinap pen notice palepo. Lasi pini abang ke ning karong pale ning keduk pai kachirsang tu asong deng ke amba dolo lasi pini asong japo dolang neli namthe pini labangso ajai mek lamba ni pathu hek pen than dolo pardon. Kisuhet ta pejulesen lapen kopima kenangji pali dak thek wala bachoro kadokave rijal de selang angki sia. Kasi puthot, neli atur neli pinton puthot paningje thupo ilitum along Karbi Student Association mate Karbi Lo Charli Asong amei phu akehai Birjeng Kro aphan prapjin pen. Oh, uju dam uju lo. Oh, hali, hala. Alangli lar, alangli lapu. Hamren Regional Committee amei phu akehai abangsi, Ingti Saho abangsi paningje aphan apor pilo. Kadokave kachinghon Karbi Solangdo arat do-an aphan tame ning isi pen kachesong pen kechun kardom pajirlo, kardom. Lasi lalo, neli tame lamthe padinglo, kadokave alam ke chini-etlo. Sai tame pini pen chenglo, lasi isi alam abang ke ning chibine abang ke, ilitum son suri asai kachesong nai dolang. Lasi la pini isi kachesong abang ke ilitum chunlo, kevangji arni sitame lason ning isi kini si chesong nanglang. Lasi halaso aphan tame abangphutin tame non asite kachingrum aphan ready nangji. Lasi nanglitum, kadokave arat tame, kevangji arni tame asite kachingrum kachesong ko nanglitum ready lo ma? Lasi, pini ke ilitum ning isi kini si pen kachesong si ilitum hailo. Lapen isi a-message lo. Kedamtang konat konat atum aphan, jakong langno atum, Karbi akhei aphan nangkachenek nangka-olo atum ik samri. Si ilitum aphan ke, kiluk kelong ke senai pit. Sitame pini theklonglo, Karbi akhei along tame. Property along be lapen hong along be abi dolang pini. Suri suri arat tame nek progress itum. Council aphan nang tra kenan. Lasi domai itum. Ilitum junior lapen pini lapen isi kachesong ase. Kichun alam yang paling tu kechengsi ilitum along nanglelo border Meghalaya ahin pen. Ot langno tum itum along le lang lagi jiye pha. Lasi halabangso along sitame rat thurpak pensi ningkan kon pen ane itum aphan ot langno tum itum border nangcherai sitame. Itum ingki isi pen kemasi, alangtum inchi chelo re nangkechipo kabor-i pen, rat thurpak pen chona pen kevang tum kena pachiri si, hata chiri phor phor so pen along lagi, Karbi alangtum along lo. Lasi pini sitame, Komatya Bihari atum, Bharat re pen adu si itum Karbi aphan nangkachenek nangka-olo pen, Karbi arat thur si, bang throksi ave kini Bharat re kepaso jane pini. Suri kep so se Bihari atum adi tum ruhun lo. Chingri, laso itum chesong pulote, itum aji tingku kena kari hempet tame itum long rek chibuni kedam si, itum katok koi nani, chesong mani kya kada pajisi laso kalau kardom. Apa ta ingreng re, lapu arjap kita ya deh, waktu itu masih gendeng tuak tuak. Sesuruh lo, oh ya, koi, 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 lasi puthot, ilitum along pede di pindan, prapjin pen puthot, ilitum along lamthe paklang puji aphan, ilitum kachinghon tu, lapu nai ni kita pangjo, lapu cecah dari lo, lapu kalau pujo. Kata kita ada tengok, itu tu cepat coba, kita dulu, ini saja lo, betul lo, Karbi Anglong pede lo, itu, kita Arab pede lo. Oh, coba lo. Oh. Lasi, non abang ke, oh. Ada lamthe jai ba, apa kawan cek pun ba, bidi coba cepat kok. Kawan ba geri, geri, muka geri menang lo. Lasi non abang ke, ilitum along songjak podolang, akai atong kila podolang, litsong rong podolang, itum along lamthe jai ba, laso aphrang, Itum KSA amei pu akhai Thomson Rongpi aphan lamthe kepajaiji aphan. KSA ta kali si chingrum-etlo, lasi ko-an angdeng ta chingrum nelitum prapjin pen ta theklongpo. To pini amei, mei conduct pon, IPS sangho, KSA ameiphu, Samson Timung, Prasanto Akehai, dak ilitum chinghon nai Angtong T Kathar, lapen Litsong Rongphar sangho, lapen 24 plus ama meiphu Terang sangho pen chenglok. Dak ilitum chinghon ani Juliet Beypi pen chenglok, media party aso pen chenglok, ladak kevang pini kachik Karbi akhei, Karbi alongri kachinghon nai, neli chinghon nai, neli kethe nai, la Karbi arat aphan, neli lamthe pajirme aphrang kachisong kardom pajirlo, kardom. Pini abangke mo pen ta thanlo, pini ke kehai arni pu alam sum pen ta paklang. Ahok lo tarik 15, tarik 15 Phelangpi along, tarik 15 Phelangpi along, Karbi Lo Charli Asong klembangphu atum, bangkre-isi Karbi Lo Charli Asong klembangphu, itum akorte atum areng sodet pu arjulong pen, ajo mamat, ilitum Karbi arat atum chingrum pen, next year abang Karbi Anglong Autonomous Council pen lamchak pi pen pini tarik 20 arni kachingvaiji aphan alangtum lamchak pi pen pini chingvailo, chingvai pen abangke pini abangke isi mesen a-result longlo. Pini kechengsi ne pini alaka kachingvai alam ne than to abangke pini pen amatsi haladak sorkari gaonbura pen gaonbura atum abangke pini pen amatsi alangtum amen gaonbura amen ke thanpetlo pusi alangtum aphan than paklanglo. Pini halaso kachingvai along pen ajat le punon Karbi akhei ning isi kechepaklang pen, Karbi akhei atum isi bek pu angthek chepaklang pen, haladak kedo arat PGR, VGR alongle along, haladak kedo arat encroacher atum, illegally encroacher aphan ke penlo pen umat notice pi pen alangtum aphan tongsekot prapjin pen alangtum aphan pi-uthaiji aphan lamchak pilo pu ta neli alangtum aphan than paklanglo. Neli choningri kangtung abangke pini lason thot ilitum pat kepachun lason thotsi. Ilitum kevangji arni sitame ilitum ning isi pensi donangji pusi neli alangtum aphan pungtung. Athe ajat le punon ilitum damtang tarik 15 ke KSA atum, KSA si areng esolo. SM Jameson a-faction atum si areng eso. Bomar kadokave dodun klip lason ke itum klemklesi. Itum kadokave Karbi te Karbi, khei te khei pu itum kachinghon pen. Itum telo than, itum telo kadokave ta kachingthum saidelo. Nelitum kachiningri itum abangke pini ilitum ajat le punon sita, ilitum pini kachesong abangke, ilitum kemang abangke, ilitum PGR, VGR alongle eviction nangji pu alamsi ilitum kemanglo apot. Halaso kemang abangke lake pini pen kechun isi a-step abangke klang-etlo apotsi. Laso further ilitum akaprek, ilitum khei khei angbong kacharvo, laso atovar abangke ilitum paklang kejani pusi nelitum kachiningri dolo. Pen puthot, ilitum kevangji arni sitame non ason thakthak, ilitum ning isivet dotheklo pulote, ilitum kemang Hemprek Article 244 ateng pen, ilitum ning isivet dolo pulote, laso kemang chunji pu neli than pensi, thiak pen neli lam terik chelo, kardom. KSA abangke, KSA abangke neli pu kangtung abangke, KSA abangke ilitum kachingrum ya lake dia delo, ilitum step isi ke ilitum ajat pen lo sita ilitum aphrang aphrang ke hako ke ba penang aningkan aphrang ke KSA angbong ilitum isivet dothekthe. Kachi KSA, KSA a-members angbong, inglong pho pen nelitum KSA Lumding Road Reach Kemetheng Torsuk, chetong lo anda kachephong kacheteng si chongro berarti. Sita non apor ke, non apor ke, laso apor ke par-etlo. Non apor ajat le punon sita, ilitum laso apor paparsi, ilitum non le ajat le lang sita. Ajat pen nonta kemang ke PGR VGR alongle apharman ke ning isi donangji pu pensi, nelitum sitame alanglitum halaso protest lo, 16 arni ke, neli mena mata haladak witness lo, neli mena neli team pen damsi haladak neli ta protest dodunlo. Lapen even nelitum press meet kadokave ta nelitum dorapetlo apotsi, kevangji arni dia delo, KSA kachingrum ke lake, Non khei kesung apor si KSA nangkethek pina apotsi. Non khei kesung apor lo, khei kesung apor si KSA chingrumpo pu nangtum aphan lamchak ri pensi neli lam teri cholo baro. Ahok, ketlo lo Rongpi asong aphan mate asehai aphan. Lasi KSA ke isi angdeng kachingrum atum kadokave theklonglo, lapen laso angdeng deng dam denglo mate arnisi. Non aphan kachesong along damlo isi dan le mate kechunji abang ke prapjin do. Lapen ning chepapre na. Lasi non abang ke ilitum along, itum aron atang pen mabom nang. Lasi non itum pini kachingvai kopima lahai kecheng pen kejut kepathanji aphan tame itum along dolo. Lasi non abang ke ilitum along asong yapo akehai Angtong Ingti Kathar pen chikatoi aphan. Pini, sai angdeng aphuthak kepathanji aphan along si non apor pilo. Choklo, choklo. Hala kachonghong un-e kedang dutlo. Kachonghong un-e lo, choklo, choklo. Choklo, than po. Mo pen ta ahokpet ke dak kadok kai mana pahu ke charvak nai kolo kadok ke dak kadok ke report ke report lake nelitum ke charvak nai kali. Kita isi aron tu kita ke charvak chotlo. Pini dak do-an kadok ke charvak kachesong lo kachelap lo kachelo. Anuttin ajakong dak pini lang imu mu pangbar si pachingrum si nelitum dak pini. Taluk kapaman lo. So, so arki. Lason so arki pensi, hala council, kada kachari yang hoilo kali atum kami. Ani kami lo lapen ilitum, kachesong lo labangso arki. Ilitum arki pensi, la arki lo arki lo arki lo lapen. Lake kadok ke kachesong ke kapaman lo. Lasi, ini dak, kadok ke, jongku. Ini kata ulang itu, ini kata. Ini lo na, ini. Wala bang ya, hokpet ke, kadok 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 long ping ke, arda kachingvai long, kopisi kachingvai ma, kopisi kachingvai ma lagi di. Lasi, lasi neli thanpikpo. Arda kachingvai ya, bueno. Hamphang along asong kedo-an, jutang asong, lammet asong, lucharli asong, anparta rachari asong kedo-an, asitin asong pen sitame ningjedun thiplo, eviction ke lake klemvek nangji pusi ningje thiplo. Hala dak, lapen MLA abarim, komane CEM abarim, lapen komane bidi sore kangcho atum ilitum angbong pen abangphutin abangphitin ta eviction abang ke lake klemvek nangji pusi ningje thip hangyanglo. Lasonsi dak pini kachingvai along pen alam tenek lang abang ke pini mai ahem puke ake hai Tuliram Ronghang alang ke mai chipai puponlo, lapen kadokave aphan lam paningjedun aphi alangli ahin pen pangdaklo, eviction mate katharli a-notice ke penap pensi pipo pusi pudetlo. Lalu, resolution putangte itum kadokave pu chingrum pu chingvaipo itum kopilo cheparai ke. Laphansi resolution pulo kacheparai alam. Pini kacheparai alam ketokpon ke lahelo, penap pen eviction notice matangte katharli alo ke penap pensi kipi pangchengpo, penap pensi pidetpo. Lapen SOP pudolang, Standard Operating Procedure. Lake hala kosonson si ketharli nangji ma pu angdeng angdeng laso aron doji, guidelines pu doji. Laso guidelines ta selampo anparke angdeng angdeng si tharli ponpo. Laso procedure mate la guidelines ateng, la kethan mek atengsi hala la ketharli asai angdeng ke dengponji. Lasi itum kachini nangji abang lahelo. Kedamtang katharli pulotangte bang ahem arit. Haladak don, asom pakka hem mate ingchin arlong pen kiki ba hem lok si haladak 800 dak do. Lasi lahai kathar, oh, 800 dak do. Kadokave amuluk ke 10,000. Haladak PGR, VGR adang kedo ke 10,000, lapen don adon ke 2,000 lekailo. Don 2,000 angbong pen 1,000 sose, 1,000 lele chot. 1,000 lele chot abang ke lake pakka hem mate ingchin arong sangsi beri kima hem si mandetlo. Lasi Haladak katharle nangji pulotangte, haladak police force aphu ke-er atum ajakong pen hadak cherap rinsi dak tharle nangji. Lapen kedamtang katharle asai angdeng along langdamlo pulotangte, konane don pharo, konane don pharo hini katharle along ta chedamdet. Dak Langkhaijan along ta katharle ahut ke nangchedamdetlo kedi. Dak ta theklong hurlo. Lasi non ilitum kamatha nangji abangke dak pini kachepara ateng abangke katharle asai angdeng ke lake dovekpo klemvekpo. Nelitum ta chingvaidun longveklo, arjudun longveklo, lapen kacheparai alamthe ta arjudun longveklo, theklongveklo, lake klardaklo. Non ilitum ning kachibi nangji abang lahelo, mo katharle asai angdeng ahut non kopuson ma ilitum karjap, lason thotsi arjap nangji. Lason thotsi arjap nangji, hala police army atum aphan ta bang nangteng keng mat nangkap juk abang chokchelo kedi. Chokchelo. Lasi katharle asai angdeng ahut ke ilitum ta arjapdunpet nangji. Jongsi kadokave ta dak arjapdun kluk hailo, itum kithi kereng aphan chetherelo pulotangte kehai alam mati avelo lagi. Lalo, lasi pini non son son itum ining isi, ingthen isi kedo apotsi pini ta lapuson kacheparai unlo. Lasi halabangso arni ta ilitum lapuson thot klem un nangpo. Lalo. Lapen adunthu alam abangke, non abangke ining arlo alam. Don atum bra atum kehai ke cheparo kanangne. Dei, kehai ke itum cheparo kanangne. Kehailo pulotangte haivet nangpo, itum akehailo abangke bang ta aning nang arongdun nangji. Jongsi itum cheparo karonglo pulotangte lake bang itum akehailo aning nang arongdundelo. Bang nang lang mo pula rongdun lake. Lasi mo nangpulo, komane aphan go back, komane aphan kapinrem abangke itum klem nangjilo. Lasi pini itum kehang asar lang nangji abangke Karbi Anglong longle, Karbi atum kachingrum abangke pehai nang, Karbi atum pehai nang, lahai si itum hang nangpo. Seta bang jok akhei aphan itum pinrem pon nangne, kehai cheparo kanangne. Itum hai te haivet nang, kadokave aphanta aning pangsamjin pen itum chepahai nang. Kali ma kalang dei? Oh. Lalo lasi, pini pen anpar abangke Karbi Anglong arlo, non itum akhei kejoklo pu kalilang. Ladak tharle porlo amat haidetlo pu kalilang. Seta itum akhei kejokji aphan kechengsi akengkam kachejor abangke itum haidetlo. Labangsi itum ning chipi nangpo. Jongsi kechengsi akengkam kachejor itum haidetlo pulotangte, lapen anpar abangke kengkam ko-an kedam ta itum ning theklong pensi itum damponpo. Lahelo. Lasi neli kethanji ethe tulang, haladak katharle asai angdeng dengponpo, lapen labangso katharle asai angdeng along, halabangso arong along, Dikreng dak Karbi arong erong do. Karbi arong erong do. Dikreng. Dikreng lo. Dikreng, Dikreng, Dikreng na kalang lo. Oh, Dikreng na kalang lo. Dikreng na kalang lo. Lasi, dak Supreme Court order ateng pusi pulo, Supreme Court order ateng pulotangte haladak ST lapen SC, Scheduled Caste lapen Scheduled Tribe atum aphan abangke dak katharle along pen pajokponji arong do pusi pini dak paklangponlo. Dak Karbi. La Karbi arong, la Karbi arong do la ST tribe atum arong do hadak abangke lake pajokpon longpo. Lapen kaprek abangke katharle aphan dengponpo. Lahelo. Lasi haladak PGR, VGR along kaprek kaprek. Non abangke dak Dongkamukam Revenue Circle, laso angkang a-PGR aphansi non kejongdam chotlang. Ladak aphansi kri kejong chotlang. Lapuson thot PGR, VGR along leke along kaprek kaprek kedolang. Haladak aphan ta itum chesong nanglang. Seta itum amut kipu pangrum rap dulu kota itum klem nang mitaji. Lasi akengkam ta itum kachejor ta, chejor ta, chejor ta ni. Epon. Kengkam kachejor abangke, akengkam tin abang itum chelang pon nai, mermer kam ke alo putang lake danglak pon kune dei lake. Lasi, non abangke PGR, VGR along le along kaprek dolang seta itum kachesong ke dak, Phelangpi Kheroni a-PGR, VGR aphan kachesong apot, dak aphansi non abangke pachunpo, la aphansi pini ke chingvai pon chotlo. Lahelo ka dak alam ke. Si don atum ra atum, pini kachingvai along neli kito le kiritlo, Pini kachingvai alamthe ke lahelo, nangjitu peme non. Song dohan kethek kere, intellectual atum kedohan setame, abangphutin, asongtin setame, eviction mate kathale asai ke klemvek nangji pusi puthiplo, lason thotsi pini amei along cheparailo. Eviction a-notice, alo abangke penap pensi piphitpo lapen SOP, Standard Operating Procedure, laso keklem kedam ning angning angdeng aron abangke kapinchongji penap penlo. Lahelo, kadak lam kardom. Oh, choro lo. Lapen dolang ilitum along ma bepo na uti dolang lapen kenangsot khei kachesong alunjir hai ta ripon longji lapen lapu-an lapu-an la asa pohai tu lapen isi